Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 12 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar hókumotor zulum Rohingyar refujir. BNPr aros, Doktor Muhammad Yunusore bút gorí zaibóu thaim laribóu. Bormar búsalor cíkar mosóit banar mukabela. Amerika UNor boiçók, Rohingyar mamela Mogor dhailoi mili hól goríbor. Briticor hókumotor pabondi Israelor hókumotor ministar. Arkan State Mogor dhair elan, noiya hókumot lari bandí torki goríbor. Maa bafor ferecan, futor yadgari. Myanmar Arkan Stateottún Buddhist zalem hókumotor jenosaidor de kotole amor de refor cíkar óiyore héndilla maa boin faijja decótte egana guccíl ól Indiyar modde refuji boinné de e Rohingya ókkolore kessú Indiyar hókumotor de héndilla politician siyasi manúic miliyóna Rohingya ókkolore bekanuni héndilla UN kat táki baade gireftar gorí 40 zonor uore foijjonto Rohingya ókkolore Andaman Sea doriyar modde félai diyé de híyanor fúañti na. Héndilla bekanuni 200or uore foijjonto Rohingya ókkolore zeolor modde bon gorí raikké de hítarattún UN táki ba kat táki baade yó zulum gorédde yían beca beci oboddocor bara óiye de híyanor fúañti na. Indiyar Prime Minister Modir hókumotor Home Minister Amit Shah torfóttun héndilla Rohingya ókkolore bekanuni Indiyar modde goillé de hóram manúic buli hoi enzam diyóna. Héndilla 2019or modde Indiyar parliamentor torfóttun omanúic ziín decóttun jenosaidor zulum hoi Indiyar modde sahara lodde héndilla Hindu de, Rohingya de, oinno koum ókkolore decór right diya foribó de héndilla parliamentor modde faisala gorína Rohingya ókkolore kanun híbattún nelai di Rohingya hóde íba hóram manúic buli hoi enzam diyóna Rohingya ókkolor uore beca beci ehón zulum gorí aiyér de híyanor fúañti na. Héndilla insaniyotor hókor dhai 45 rightor torfóttun zoldi Rohingyare zulum gorédde íne bon goríbolla de, Rohingyare bon gorí kinore eri dibolla yó dorhás goijjé. Yían óiye de India TRT report. Bangladecor BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun zibá toitta hókumot Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hañsé aiyér de 2026 Aprilor modde decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibou hoódde mamela híba muúmikká lari zaibolla de April mac híba bútolla sóiyi noór buli yó Doktor Muhammad Yunusor hañsé BNP torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Ar thaim íba goromor mousum, Romodanor mousum de híyanolla buli na. Héndilla Romodan fúrai Id zai baade kessú din baade bút goríbolla buli Doktor Muhammad Yunusor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Doktor Muhammad Yunusor torfóttun zará búre pawaror modde ziti aiyé hítarare asanor torika loi pawarore gosái diyóna. Héndilla muúmikká honó hókumot boni aibó de híbar hamor modde dohól nodibó buli yó Doktor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé. Héndilla honó hókumotor hamor modde híba muúmikká cámil notákibou buli yó elan goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Bormar bútore takotwar búsal ónor zoriya Naypyidaw, Mandalay, Sagaing hóde zaga hínor modde héndilla háittan hañsé foijjonto mosjid búsalor zoriya báñgiyóna héndilla 250or uore foijjonto musolman mara giyé de híyanor fúañti na. Ze mosjid ókkol báñgi giyé goi búsalor zoriya hínore wafes bañdí di zaibou buli hoi militariye elan goríle yó aij foijjonto honó mosjid ókkolore wafes bañdíbolla ezazot diyé de nái, bañdí diyé nái, héndilla toitta hísafe bañdí rakí, héndilla musolman ókkole Naypyidaw, Mandalay, Sagaing edde oinno cóoror modde namás fori ailé yó e mosjid iín bananor modde militarir torfóttun aijjó honókkan hókum nodedde híyanor fúañti na. Héndilla mosjid, Torokiyang, héndilla Krístanor dórmor gór ókkol asé de hínore muúmikká bañdí di zaibou buli hoi zalem military chief Min Aung Hlaing e elan goríle yó musolmanor mosjid ókkol aij foijjonto bañdédde héndilla nái buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Amerikar cóoror modé UNGA, United Nations General Assembly boitókor modé mocora goijjé dé íbat Myanmar Arakan State bútore asé dé Rohingya ókkolor mabalaré hól gorí zaibálla Arakan State ore zalem military council loina larái gorí cóororé kobza gorí aiccé dé zibá Mogor dhail loina muúmikká totaluk gorí mabalaré hól gorí zaibálla bóli Amerikanor hókumotor UN or ambassador torfóttun mitinor modé elan goijjé dé híyanor fúañtina Mogor dhail loi mili Rohingyar mabalaré hól gorí Arakan State e wafes loi zaibálla bóli UN or modé mocora goijjé dé híyanor fúañtina Bormar fura agagura larái ókkol soledde híinoré Bormar UN or nomainda Mrs Julie Bishop or torfóttun laráire bon gorí cántir torof miliyéna héndilla China Borma mili Bangladecót asé dé Rohingya ókkoloré wafes Arakan State or modé cántir torof loi zaibálla bóli China torfóttu yó modot gorí zaibou dé híyanor fúañtina zoldi Rohingyar mabalaré hól goríbálla dé Bormar bútore soledde laráire bon gorí zaibálla bóli Amerika dé UN or torfóttun elan goijjé. Héndilla Mogor dhail loi mili Rohingyar mabalaré hól gorónot asan óibo bóli yó Amerikar ambassador torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé US BBC report. British UK r Kingdom Prime Minister Starmer hókumotor torfóttun Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor minister or torfóttun Folostin Gazzar uore ódor bara kisimor zulum goijjé dé mabala loiyóna sanction pabondi lagaiyé bóli yó British hókumotor Prime Minister or torfóttun elan goijjé. Israelor minister duizonoré pabondi lagaiyé dé ítarar nam dóijje dé Ben edde Zezol ar yó héndilla British or modé dé héndilla Canada, New Zealand, Switzerland, Australia modé goilto no dibálla bóli tarár visaré yó bon goijjé bóli yó Australia torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla British UK torfóttun Folostin Gazzar uore modot faibálla dé sóiyi bisaroré faibálla hámica sáñti zaibou bóli yó hoijjé. Yián óiye dé UK report. Myanmar Arakan State or bútore Mogor dhail torfóttun kobza goijjé dé cóor ókkolor modé héndilla hókumot ókkol bañdí dil dé híinoré muúmikká lariyéna noiya torika loi hókumot bañdí Arakan State oré torki goríbálla dé muúmikká cánti boni aibálla ham hóros gorí zaibou bóli yó Mogor dhail torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla Rohingyar fara ókkolor modé yó zimmadar ókkol banai dil dé híinoré yó bodoli zaibou bóli yó hoijjé. Ehónor thaimor modé Arakan State or bútore 17 wán cóoror bútottin 14 wán cóororé Mogor dhail torfóttun kobza gorí loi faijjé. Héndilla tinnán cóor asé dé híinoré aste aste loi aiyé dé cóor híinor nam dóijje dé Chapru, Saitwe, Aikka, Meong hoóde zaga híinor modé yó ehón becá-becí larái solér yó. Chapru dé Saitwe hoóde zaga híinor modé eddókor hañsé foijjonto larái solédde híbar modé muúmikká cóor híinoré yó loibálla thaim hañsé aiccé dé híyanor fúañtina kobza goijjé dé cóor híinor modé héndilla noiya torika loi kanun edde decór bútore asé dé manúic ókkol cántir torof táki fare dé héndilla torika loina duniyar loi ham gorí zaibou bóli yó hoijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar kemor modé tákito dé Rohimullah, bafor nam Mohammod Hussein. E manúiccúare ma-baf bái-boinain egana guccíyol tuwai lot nofadde hálot loiyóna héndilla Cox's Bazar kemot de Bangladecór area saidor modé honókiye lot fadde tákedde óile ma-bafor hañsé hóbororé zanaibólla bóli Arakan Times Media modé femilir torfóttun riport goijjé dé híyanor fúañtina Rohimullah bafor nam Mohammod Hussainore ze honókiye lot fadde óile hóbororé zanaibólla bóli ma-bafor torfóttun uggúa telifón nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01885712877. Nombor ibár modé hóbororé zanaibólla de duar aros goijjé. Yián óiye dé ma-bafor talac futor riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.